nou dezyenm progranm Premye Pa. Dan nou progranm ozordi, nou pou tous lo topik nitrisyon, lasante labous e bann diferan staz devlopman en zanfan. Mon apel Stéphanie Denous, mon nitrisyonis kot Minister Lasante. Mon apel Mitzi Edmond e mon dental therapist kot Minister Lasante. Mon apel Florence Payet, mon ners lasante zanfan klinik Les Mamelles. Bann madanm, mon byen kontan zot la avek nou ozordi. Nou pou konmans ek Madanm Denous. Eski i annan serten manze ki ed en manman prodwir plis dile? OK. I napa ase resers syantifik ki montre en lyen ant en manze spesifik avek ogmantasyon prodiksyon dile. Sa ki nou konnen i ki pli baba i al lo tete, pli lekor manman i prodwir plis dile pour sa zanfan. I konman en supply demand relationship. So si zanfan pa al lo tete ditou, pa pou kapab prodwir sa dile. Lekor manman i prodwir dile dapre demann baba. OK. Si ou kapab eksplik ladiferans ant donn tete antyerman, sa ki nou dir exclusive breastfeeding, donn tete parsyelman ek sevre. Wi. Normalman, pour nou koz lo premye, nou apel exclusive breastfeeding. Nou donn baba zis dile tete pour sa premye 6 mwan. E dan sa letan, manman pa sipoze donn okenn delo, okenn manze, akoz sa dile tete i konpleman tou keksoz, i annan son delo ek son manze ansanm ladan. Ler nou koz lo complementary feeding, parey son terminolozi i dir, baba i sipoze konmans ganny manze apartir laz 6 mwan. Me selman dan sa letan, nou ankouraz manman pour kontinyen donn tete. Savedir manze i konpleman sa dile tete pour sa baba. Ki benefis pour konmans donn tete baba pandan sa premye tan apre nesans? Normalman, nou ankouraz pli boner posib pour stimil lekor manman pour larg bann hormonn ki neseser pour konmans prodwir dile. E nou konnen osi, dapre bann resers syantifik, ki sa skin to skin contact, kot manman ek baba, lapo pe tous ek kanmarad, i annan en kantite benefis pour baba, i ede pour normaliz tanperatir lekor baba, i ede pour gard baba kalm, me i osi ede pour strengthen sa bond ant manman ek baba, e i ede avek prodiksyon sa premye dile pour baba gannyen. Ki bann benefis donn tete pour baba? OK. I annan en kantite benefis, me selman enn pli enportan, byensir, i ki i protez baba kont lenfeksyon. Akoz baba i sorti dan en lanvironnman ki steril, e konman i pe ne la, tou sa bakteri pe vin lo li. E dan dile tete i annan en kantite konponan enportan ki ede protez li pour anpes li ganny bann lenfeksyon. Dile tete li menm li osi i en nouritir konplet. I annan tou son bann nitriyan enportan, ki enportan pour devlopman sa baba li menm li. I annan son delo, parey mon'n dir, avek son manze ansanm. E i osi promot sa bonding ant manman avek baba. Pour manman, enn bann benefis, mon krwar ase enportan, i ki dile tete i pour nanryen. I napa okenn cost ki asosye avek, dile bwat ou bezwen al aste laboutik. I osi protez lasante manman, pour redwir risk bann maladi parey kanser tete avek kanser ovarian cancer. I osi ed manman pour matris retourn an plas pli vitman. So, mon krwar pour sa manman, i pou pli benefisye li pour li donn tete olye ki donn dile bwat. Ler manman pe donn tete baba, parfwa i fatige. So papa i kapab step in pour li donn manman sa koudmen pandan sa letan kot baba pe dormi, manman i kapab repoze. Li i kapab fer bann louvraz around the house. E menm pandan letan ki manman pe asize pe donn tete son baba, i kapab petet vin anmenn en keksoz pour manman bwar, pour li manze. Baba letan i fini tete ek manman, papa osi kapab pran baba pour tir divan. Ki laz ki nou devret konmans donn delo en zanfan? OK. Normalman, ler baba i konmans manze, apartir laz 6 mwan, la i OK pour nou konmans donn delo. Sepandan, bann manman ki swazir pour zot donn dile bwat zot zanfan depi pli boner, depi avan 6 mwan, la nou dir kapab donn en pti git delo pour anpes baba konstipe, akoz dile bwat i pa dizer as well as dile tete. So parfwa baba i kapab ganny en pe difikilte, so delo i vin enportan. OK. Ki meyer manze pour konmans donn en zanfan en fwa ki in konmans manze, ler in ariv sa 6 mwan? OK. Normalman, nou dir konmans avek bann manze ki petet pou annan mwens risk ganny alerzi. So bann keksoz parey legim, fri, sereal, OK. Byensir son tekstir i devret apropriye pour sa zanfan. Normalman, letan nou konmanse, nou konmans avek pire, bann manze ki byen kraze, napa okenn lumps ladan. E i enportan osi ki nou entrodwir bann keksoz parey pwason, lavyann, bann prodwi ki annan bokou fer ladan, at least apartir laz 7 mwan. Akoz pandan sa bann letan la, baba i vin pli vilnerab pour ganny lanemi, akoz son stokaz fer dan son lekor i konmans diminyen la. E ki bann keksoz ki nou devret evite met dan manze ti baba? Definitivman, i annan en kantite keksoz ki devret ganny evite. Par egzanp, disel, i pa devret ganny azoute, disik, okenn bann keksoz parey diber avek delwil. E bann keksoz parey dimyel osi, nou pa ankouraze. Dimyel aktyelman, sirtou bann dimyel lokal, i kapab annan en bakteri ladan ki afekte baba, ki afekte son devlopman. So this is the reason why nou dir esper par lao 1 an, kot lekor baba i kapab defann li kont bann keksoz koumsa. Bann keksoz parey pistas, peanut butter osi pa ganny ankouraze, akoz i kapab ogmant risk choking dan bann zanfan. Ok. Mersi bokou, Madanm Denous. Madanm Edmond, ou ki en dental therapist, mon asire ki annan paran ki pe swiv sa progranm, ki ganny gran difikilte pour kapab byen netway labous ek ledan zot zanfan. Eski ou kapab donn nou en pe konsey lo mannyer pour pran swen avek lasante labous en zanfan avan ki i konmans manze? Sak fwa ki zanfan i fini tete, swa in fini, wi, yes, fini tete, i enportan pour servi en pti sifon bennyen prop, espesyalman pour son labous, e ki pe ganny sanze toulezour, ok? I ganny tranpe dan en pti pe, i mouy li en pti pe avek en delo ki prop, e pas partou lo son bann zansiv, son pale, son lazo, e fer sir tou sa bann dile i ganny sorti. Sa i ganny fer, parey mon pe dir, sak fwa apre ki'n fini tete. E osi, letan zanfan, annan zanfan zot ganny ledan boner, so la i bezwen sanze, bezwen servi en pti bros adan ki son seve i ase mou, ok, i mou en kantite, annefe, pour li kapab fer li konfortab letan pe servi dan labous sa zanfan. Me selman anmenmtan letan zanfan pe fer ledan, i annan bann lefe ki kapab arive dan labous, par egzanp, zot zansiv i anfle, swa i rouz, i enkonfortab pour zot. La dan sa bann letan koumsa, zot kapab servi sa pti sifon bennyen, me si osi kapab servi bros adan, pas li dousman, pa for, konmsi pour fer li, pour fer konfortab pour sa zanfan. E osi, mon kapab azoute, kapab servi osi en sifon bennyen ki'n met dan delo fre, ouswa zot teethers, zot pti zouzou plastik, kapab met fre, e la zot zanfan i mord mord lo la pour fer pase sa douler zansiv ki zot pe gannyen. Avoid servi abras zanfan lo labous, akoz parfwa i annan bann mikrob pouri ki dan nou labous, nou kapab transmet dan labous sa zanfan. Ouswa menm zot annan tandans pour pran bibron, tetin bibron, pour netwaye an servan nou labous, ouswa menm pran kwiyer, bann manze ki nou pe soufle pour teste dan nou labous pour gete si i fre, apre pour entrodwir dan labous sa zanfan. So, i dekonseyab pour fer keksoz koumsa. Ok. E ki ou fer letan en zanfan i refize bros ledan? Ki mannyer ou fer bros ledan vin en labitid? Ok, labitid pour bros ledan en zanfan, i konmans avek en paran. Si nou paran, nou annan sa labitid bros ledan de ou trwa fwa par zour, then nou pou instill sa labitid avek sa zanfan, letan ankor pti. E byensir, i annan zanfan ki en pti pe difisil, so ou bezwen rod bann fason ki mannyer ou kapab fer li gou pour sa zanfan osi. Par egzanp, ou kapab rod en pti bros adan ki annan kouler, ki atraktan pour sa zanfan, ouswa ou kapab rod bann ki annan characters, en pti character pli prefere. Ouswa nou kapab, sa bann rhymes ki annan pour fer avek bros ledan. Zanfan, letan nou pe fer sa bann pti keksoz, zot pou riye, e letan zot riye, i fasil pour brose. Sa enn de bann pti keksoz ki ou kapab fer avek zanfan pour fer li enteresan. Ok. Mersi bokou, Madanm Edmond. Nou annan Miss Payet. Miss Payet, ou en maternal child health nurse, ouswa sa ki nou apel MCH nurse. E ou fer sa ki nou apel bann tes devlopman lo bann zanfan pandan diferan staz zot devlopman. Ki kalite tes ki ganny fer lo en zanfan pour war si son devlopman i normal? Annefe, sa tes i apel Denver test, en tes ki i pa teste lentelizans zanfan, i en screening test. Annefe, nou fer li an konparezon avek zanfan menm laz ki sa zanfan i ete, zour ki nou pe teste sa tes. E lekel bann diferan staz devlopman ki en zanfan i devret annan, e ki laz ki zot devret arive fer li? Annefe, sa tes li menm, ki mannyer son standar i ete ganny kategorize dan kat konponan. So, son personal social ki zot interakte avek lezot dimoun, ouswa zot pran swen avek zot bann bezwen. I fer ki zanfan a laz 2 mwan, i konmans riye, konmans riye ek dimoun. Ler i ariv 4 mwan, i kapab antrap son lanmen li menm, li gete. E ler i ariv 14 mwan, i kapab menm fer tata, parey nou dir, fer baybay avek lezot dimoun. Ler i ariv 20 mwan, i kapab servi, antrap son kwiyer, i manze li menm. Ler i ariv 2 an, i kapab, parey bann ki zwe avek poupet, i zwe ek poupet, i fer poupet bwar, e menm kapab konmans retir son lenz osi tou lo li. E ler nou parl dan fine adaptive, li i en staz, en konponan kot bann zanfan i servi zot lizye ek zot lanmen pour kordinen, e apre zot kapab manipil bann pti lobze. E sa i montre ki a 4 mwan, zot konmans antrap zouzou. Sa nou apel sa en rattle, zot kapab atrape. E 7 mwan, zot kapab, nou apel sa, zot look for yarn. Sa nou apel li konman parey en pti ponpon rouz, annefe, ki nou servi sa tes, nou, san ki nou pe bouz nou lanmen, nou kapab zis nou larg sa ater e nou apre dir zanfan pe rode. E sa i en tes ki vreman, petet en paran pou war li, i senp, me selman i zis ase pour konnen si en zanfan i war kler. Ok, e sa dan lakour osi, ou kapab war pour dir i pe rod son paran osi tou. E si i abitye avek lezot dimoun, bann ki abitye avek, i pou riye, i pou menm pe konmans koze tou. E apre by 16 mwan, i kapab reye, i servi antrap en kreyon, ouswa en bolpen i reye. I pa vedir ki bezwen antrap sa kreyon parfetman. Me ler i ariv 3 an, i kapab pran sa kreyon, antrap li en pti pe pli byen ki avan, e la konmans fer laliny drwat. Ki by 3 an edmi, 4 an, i kapab konmans fer ron, antrap son kreyon en pti pe pli parfe. Ok. Ki arive avek bann zanfan ki pa pe konplet sa bann staz ki zot devret lo la? Annefe, nou pa, dan sa tes li menm, dapre nou standar, nou bezwen fer de retest. I vini fer en retest, apre son lot, si i pa'n pas ankor, nou fer en lot retest. E apre sa de retest, si vre pa'n fer, nou refer li avek bann spesyalis. Dapre son la, dapre. E lekel sa bann spesyalis ki devret war sa bann zanfan ki annan serten retar dan zot devlopman? Annefe, nou annan speech therapist, nou annan occupational therapist, nou annan fizyo, apre nou annan Dokter Athanasius, pour bann zanfan ki annan serten retar. Ok. E ki mannyer sa prosesis refer bann zanfan pour latansyon spesyalis i marse? Annefe, nou annan bann form ki'n fini ganny design dan minister li menm, kot nou ekri sa bann referral, nou anvoye. E si vreman sa zanfan nou war pour dir bezwen latansyon, petet en pti pe deswit, nou call sa landrwa spesifikman, nou eksplik sa therapist, e la i ganny en appointment en pti pe vit. Ok. Alright. Mon ti a kontan remersye zot, bann madanm, pour partisip dan sa dezyenm progranm Premye Pa. Nou'n ganny en kantite lenformasyon lo nitrisyon, lo sa ki nou apel oral health, apre lo devlopman bann zanfan. Bon, mersi bokou. Ok. Nou kontinyen nou progranm avek en pti sesyon lar plastik e ozordi avek nou, nou annan lekol Glacis. Ok? Nou annan nou bann pti dalon la, nou annan Matthew, Adam, Donisha, Atihana e Kiara. E pour akonpanny zot, nou annan Miss Maryvonne Lavigne. Miss Maryvonne, eksplik nou en pe ki zot pou fer ozordi pour nou. Ok, mon Miss Maryvonne, mon sorti lekol primer Glacis. Mon teach bann zanfan premye lannen dan lakres Glacis. Ozordi mon lobzektif, bann zanfan ozordi zot travay lar plastik, zot pe al dekor. Zot pou konstri en seni, apre zot pou dekor zot seni avek bann diferan materyo reel ki nou kapab war, ki nou servi toulezour. Sa i zot travay ozordi pour lar plastik. Bon, nou ava konmanse? Wi, plezir. Ok, bann zanfan, pour konmanse, devan nou, nou annan nou lasyet papye ki nou'n deza fini marke, kot nou pou al fer nou seni, nou annan nou bann laliny. Tou dimoun pran son sizo. Nou konmans dekoup nou seni toutour an deor son laliny, ok? Annou. Ale, gete kot zot pe dekoup li. An deor laliny. I ava pran li isi la, o bor laliny. Toultour. Tiana, in fini dekoup pour li, oke? Tou zanfan, zot war, nou pou ganny sa laform nou senir, annou. Koup li parey pour Atiara. Atihana. Zoli pti non, en? Oke, annou koup li ankor en pti pe, dekor li pour nou kapab sa. Li pre, Adam, annou. Adam, bouz lanmen. Senir konmsi i annan en pti form larkansyel tou, Miss Mary. Wi, wi, wi. Taler nou pou war ki mannyer i pou sile sa senir. Nou pou war nou bann zanfan ki mannyer i annan talan. Ale, annou ale pli pre ek laliny. Ale, annou gete, mon pe gete lekel ki pou fini pli avan la, nou fer en pti paryaz, oke? Paryaz koupe. Annou, annou, annou. Tou dimoun in fini dekoupe, en? Oke, savedir nou pou al kol son latet. Tou dimoun pran son kouler latet, son papye. Nou pou pas nou ti git lakol. Oke, ti git lakol deryer, pa bokou. Nou kol nou latet, oke? Miss la. Wi. Ale, plas. Ale, pas son lakol deryer, parey. Pas en pe lakol pour nou kol son latet, oke? Ki nou pou servi la, nou? Nou servi son de baton, en? Son de baton kot pou al dekor li ankor la. Pour nou war li en senir. Oke? Ben wi, servi ou de baton, nou kole. Ale, Matthew, de baton, nou kol li. Ti git lakol, pa bokou, en? Jasmine, war ki mannyer bann zanfan i travay. Dan lakres la, si kol li. Nou kapab pozisyonnen la, met li en pti pe anler. Senir byen. Letan i marse, i byen. Kapab pozisyonn sa lot la obor, oke? Nou ale, Adam? Oke. Sa byen la. Se sa. Epi anler lo son latet. Byen kler kot i ale. Konmsi i pe eklere, pa vre? Oke, nou'n fini kol son latet, son baton, en? Tou dimoun in fini kole? Nou pou al dekor li ek sa ti ron kouler anler. Dekor li ek son ti ron, zanfan. Kol ou lizye, ou'n fini kole. Prezan lizye i la. Lizye isi li. Oke? I annan ki pe, nou kol li anler, nou kol li anler, Kiara. La anler. Nou sa de baton la. Nou kol son bout ki nwar, en? Lizye i nwar li. Oke, kol sa bout nwar. Oke, nou kol li lo nwar. Kol zot de lizye. Ale, pran ou de lizye. Kol li. Fini. Fini? Kol son de lizye, prezan si ou'n fini kol son lo son ti latet. Oke, ou annan de lizye. Matthew, pran ou de lizye. La. Alor, nou kol son de lizye. Fer sir sa se nwar kler kot pe ale, en? Oke, nou kol son lizye. Met son lizye en pe drwat. Akoz si pa drwat, pa pou ale, sa se kot pe ale, en? Fodre drwat. I pou mars drwat, i pou mars drwat, pa lot kote. Me nou le nou senir i mars drwat, i war tou semen kot i pe ale. Fini? Wi. A, la prezan si nou'n fini kol lizye ek labous, zanfan. La, nou pou al dekor nou senir prezan. Oke, i annan zanfan ki ozordi i pou dekor son senir avek lantiy. Labous. I annan ki pou dekor avek diri kouler. I annan ki pou dekor son senir avek papye roule. Apre, i annan zanfan ki pou servi disab. Apre, dir mon disab, nou pa sal lo lans. La prezan la, pour nou senir, prezan la, ki nou pou fer, nou pou pas lakol. Ale, pas lakol byen. Pas lakol byen lo la. An menm tan, ou pase, servi ou papye kol touzour, pa gard ou lakol i ase. Oke. Ki nou pe fer ek nou senir? Nou pe dekor nou senir, en? Ale, senm lantiy lo li, senm lantiy. Oke. Met en pti git la anba. Byen kouver, savedir la bann serser dan lanvironnman pou bezwen al rode ki bor i annan sa bann senir Sesel. Ki zot dir, zanfan? Bann nouvo lespes. E wi. Pankor trouve, get ki byen, nice. Oke. Sa diri extra. Oke. Vwala. Ou kapab servi glitters osi, senm lo li, donn en pti klat. OK, Miss Jasmine, parey ou kapab war, bann zanfan, zot in arive konstri zot seni, zot in dekore. Mersi bokou, Miss Mary Yvonne. Mersi byen, bann zanfan. Yeah, OK. E la ki nou'n fini nou pti sesyon laplastik avek lekol Glacis, i annan Miss Melina Amédée la ki'n vin zwenn nou ozordi. Miss Melina i en speech therapist. Wi, mon apel Melina Amédée, mon en speech pathologist par profesyon, osi byen koni konman en speech therapist. So, mon travay konman en speech pathologist, mon travay avek zanfan, ensi ki gran dimoun ki annan difikilte pour koze, artikile, prononse, begeye, kominikasyon an zeneral, problenm lavwa an we avek problenm an vale. Nou evalye, nou assess, nou regarde ki difikilte ki zot annan, e baze lo limitasyon ki zot prezant avek, nou prepar lentervansyon. Well, sa profesyon li menm in vin atraver en dimoun ki mon ti konnen letan mon ti pe koze. Tou kou mon anvi fer keksoz lo kote medikal, me selman mon ti osi enterese dan lansennyman. Letan mon ti pe koz avek sa dimoun, i dir mwan koumsa, be, why not become a speech therapist? Akoz sa letan ti napa personn ki ti pe pratike Sesel. Prezan, then, mon zis ranpli mon laplikasyon, apre mon al fer mon degre. OK. Parey bann Angle dir, it's a bit of the best of both worlds. Wi, yeah, wi, so, wi, wi. E konbyen speech pathologist i annan an se moman? Pour le moman, i annan kat speech pathologist ki kalifye pour travay dan pei e nou fek ganny nou katriyenm la, pandan sa mwan Out, wi. OK, ki vedir tim pe grandi. Wi. OK. E eski speech therapy i en keksoz ki de pli zan pli neseser konmela? Wi, akoz nou pe vwar pour dir, premyerman, bokou zanfan pe ganny refer. Bokou zanfan pe ganny refer avek nou. E nou pe vwar osi pour dir i annan bokou zanfan kekfwa ki zot pa pe ganny sa stimilasyon neseser dan lakour, oubyen kot zot al veye, pour ed zot devlop zot langaz, zot kominikasyon parey nou ti a kontan, oubyen parey i devret. E nou pe vwar pour dir televizyon pa pe neseserman ed zanfan parey nou panse. E i annan levidans pour dir ki televizyon osi i kapab anmenn en dele dan langaz si zanfan pa pe ganny sa stimilasyon otreman. A lot bout, stimilasyon imen, enn lo enn. Akoz i annan teknolozi, kot kekfwa paran i lo zot telefonn, i pa pe enterakte ek zanfan, zanfan i kapab pe vini, pe tous paran, nou pa pe vreman arete pour nou enterakte, pour dir ki arive, nou okipe, nou angaze avek nou telefonn, avek nou lekipman teknolozik ki prezan zanfan i mank sa bout enteraksyon imen. OK. Akoz pour ou koze, ou bezwen tann koze. E Miss Melina, eski ou ti pou annan de trwa mo lankourazman petet pour bann zenn ki pa ankor konnen ki zot anvi fer? Petet, mon krwar nou bezwen ankor speech therapist. Definitivman. Speech therapist. Definitivman. Si ou annan de trwa mo lankourazman, konmsi pour bann manrmay ki pe monte, ki pe vini. Definitivman, nou bezwen plis. Nou bezwen plis speech pathologist akoz, parey mon'n dir oparavan, kantite zanfan ki bezwen servis pli zan pli pe vin pli gro. Demann i pe ogmante. So, mwan ki mon pou dir mon bann zenn, se swazir speech pathology konman en karyer, oubyen speech therapist konman en karyer. Sirtou si ou annan sa leker, sa lanmour pour travay ek zanfan, ou pou vwar sa satisfaksyon letan ou zwenn sa zanfan dan semen, son paran pou dir, be, ya, in fer li sa enn. OK. Ouswa i adres ou direkteman, i vin dir ou, i vin koz ek ou li menm. Wi. OK. OK, so mersi bokou, Miss Melina, pour aksepte pour vin dan nou progranm ozordi. Plezir. E vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm Premye Pa pour ozordi. Mon ti a kontan remersye Miss Melina ankor en fwa pour aksepte pour partisip dan nou progranm. Mersi bokou.